Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ақыҭанхамҩаҿ иара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны иҳаҩсыз ашықәс азы аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара зауз анхацәа анаплакқәа аԥырҵеит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, авокалтә-инструменталтә ансамбль «Аԥсны» 67 раԥхьатәи асахьаркыратә напхгаҩы Иури Гериа ииубилеи азгәеиҭоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳасабырбатә еизараҿ аҵарауаа реихьӡарақәа азгәаҭан еихшьалан. Хәажәкыра 23 рзы усутә визитла Москва даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа еиҳабыреи рҟны аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигараны дыҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада апресс-маҵзура. 39 шықәса ҵит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аԥҵоижьҭеи, аханатә иара хықәкыс иаман аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл рызхьарԥшра, аимадара арӷәӷәаразы. Ақыҭанхамҩаҿ иара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны иҳаҩсыз ашықәс азы аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара зауз анхацәа анаплакқәа аԥырҵеит. Ари апрограмма Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рҿы еиҿкаау анаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу еиликаауан аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иусура хацыркын Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭала. Араҟа иара игәеиҭеит зыргылара иаҿу азараҟь аус адуланы аҭира иаззырхиоу анаплакы. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, аиԥш зеиԥшу ацех Аԥсны иҟаӡам. Аалыҵ аҭыԥан иаадрыхӡом, аха ргәы иҭоуп аҳәаанырцәынтәи аагара. Анаплакы аргыларазы ақыҭанхамҩа министр апрограмма инақәыршәаны миллионк инарзынаԥшуа аԥара азоужьын. Уи ахә иҭагӡаны ауп араҟа аргыларақәагьы шхацырку. Урыстәылантәи иаахәаны иааҳгоит, избанзар асырье ара иҳамаӡам. Нас ара уажәшьҭа ирыцқьаны, переработать ҟаҵаны зегьы абас ҳгәы иҭоуп. Ус, конечно, масштабла хәыҷык ҳаиҳахарц ҳҭахуп. Ҳгәы иаанагоит, иҳақәманшәалахоит ҳәа, иҟало ҳбап аԥхьаҟа. Анаҩс ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа даҭааит Кындыӷ ақыҭа. Араҟа аԥсыӡ аус ахьадыруло анаплакы «Аквафуд» адгьыл ҵакыраҿы идыргылеит аԥсыӡ ахьдырҩо ацех. Аҳәынҭқарра ацхыраарала иаахәан архьшәашәагақәа, аԥсыӡ арҩареи аҵаареи рзы атехника. Иахьа аусурақәа рыхәҭак ҟаҵоуп, иаанхаз амаругақәа рықәыргылароуп. Ари апроект 10 миллионк инареиҳаны аԥара ақәхарџьын. Иара убасгьы Беслан Џьапуа даҭаан ибеит ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ «Кындыӷ Агро». Иара 2017 шықәса рзы иргылан алготтә кредиттә программа ала. Уи аусура ианалага атехнологиа аганахьала еиуеиԥшым ауадаҩрақәа цәырҵит. Ԥшьышықәса инарзынаԥшуа ари анаплакы имаҷымкәа ахарџь аман, аха анаҩс аинвестор дадгалан. Ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы «Кындыӷ Агро» аиҳабы Алик Коӷониа иҳәоит уи ашьҭахь ирымаз ауадаҩрақәа шаԥыхыз. Аԥара умазар зегьы иахьа иҟоумҵо акгьы ыҟаӡам, ацхыраара ҳаиҭеит, Арсен Каноков, 25 миллион ҳаиҭеит, убри ала аремонт ҟаҵаны ҳалагеит ҿыц. Иахьа ижәбоит, уажәшьҭа урожаи бзиоуп, ԥшьышықәса ҳауран иаҟаз абжа-еиҭабжагьы ҳауӡомызт. Лабра ақыҭан инхо Аведесианаа рҭаацәара ақыҭанхамҩа апрограмма рхы аладырхәит, аиааирагьы иргеит. Дара афинанстә цхыраара рыҭан абаҳча ахкааразы. Ирааӡоит 800 шьаҭа инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ашәырхкқәа, араҟа ирызҳауеит ахәырма, атама, аҳәаса. Беслан Џьапуа даҭаан ибеит Кәарцхиаа рҭаацәара, дара Џьгьарда ақыҭан ирааӡоит ашәыр. Ақыҭанхамҩа министр ацхыраарала ирзаахәан 800 шьаҭа инарзынаԥшуа аҵәеи амандаринеи, урҭ зегьы адгьыл иаднакылеит. Кәтол ақыҭаҿы Санӡаа рҭаацәара ирааӡоит 200 шьаҭа абҳәа, шықәсык ҵуеит уи еиҭарҳааижьҭеи, ашьапгьы бзиан иакит. Ари аҭаацәараҿ ирааӡоит егьырҭ ашәырхкқәагьы. Аҵәақәа ҳамоуп, ацақәа ҳамоуп, сынтәа ҿыц еиҭарҳаз ыҟоуп, бычи ахәырмақәа, аҟәаз, нас, асорт бзиақәа ыҟоуп. Зынӡа ибзиоуп, зынӡа аринахысгьы маҷк-маҷк ирыцхраалар, абра аҷкәынцәагьы, нас, уахьгьы уск рургьы, рыҩны иааир, рыҩны иадыԥшылартә еиԥш, рҭаацәагьы, нас, ирыцхраартә еиԥш, убыс иҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Ҷлоу ақыҭан инхо Адлеиаа рҭаацәара ракәзар, 260 нызқь мааҭ аԥара рзоужьын амандарина аиҭаҳаразы. Иахьа 500 шьаҭа инарзынаԥшуа еиҭарҳахьеит, аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп уи ацҵара. Абра еиҭаҳауп 520 шьапы, инархыҳәҳәо еиҭаҳауп. Акызаҵәык, нас, адгьыл ҳазхьӡаз ауп иара, иаргьы, нас, хәыҷык ихьшәашәагьы ҳаихьӡеит, аха аҭелума, аҵәҩанума, аниума, ариума, зегьы-зегьы аҳәынҭқарра рыхьӡала иааганы, абри иҳаҭаны ацхыраара иҟарҵаз ала, абас еиԥш еиҭаҳауп. Иаҭырҩегьх иаанкылан иҟоуп, иара абри еиҭаҳатә ааныскылеит, избанзар, нас уи акык-ҩбак алымԥсаар ауӡом, иалԥсаар, нас аиҭаҳара азыҳәан. Агьырахь ацәаӷәара, нас ачалтума, аниума, ариума, зегьы-зегьы аҳәынҭқарра рыхьӡала иааны, еиҭаҳаны абри абас иҟарҵаз усуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳамч зқәхо азыҳәаны ҳара ҳхы акагьы ҳаигӡом. Абар хышықәса ҵуеит Маркәыла ақыҭа инхо Тыҩаа рҭаацәара амшә маахыр ҳәа изышьҭоу аргәыц ааӡара рнапы алакуижьҭеи. Аԥшәмацәа ари аргәыц хга адгьыл ишанаалаз анырба, иҵегьы иацырҵарц рыӡбеит. Убри азы ацхыраара рнаҭеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Иаҳзаурыжьит миллионк рҟынӡа ҳазҿу ус еиҵыхра азыҳәан. Иаагоуп 50000 шьапы амшә маахыр, еиҭах инханы иҟоу 200 000 мааҭ, уи иахәҭоу асетка, ацәыкәбартә система аҟаҵара, убарҭ абас ацхыраара аҟаҵара миллионк рҟынӡа изоужьуп. Ҳара шьҭа иҭаҳҵааит, ҩышықәса ҵуеит, ахԥатәи ашықәс. Шьҭа иаҳдыруеит, аӡы мчыбжьык иаҭахуп 10 литрк рҟынӡа. Ҳара иҳамоуп ацәыкәбартә система. Убри ацәыкәбар система иақәыршәаны ҳгәы иҭоуп абрахьгьы убас ааӡара. Ҵыԥх 2 тоннак ҿаҳхит, иуҳәозар, шьапык 2 кьылак рҟынӡа ҿаҳхыртә еиԥш, убри аус ҭбҵаны иҳамоуп. Баслахә ақыҭа инхо Иванченко рҭаацәара арахә ааӡара рнапы алакуп. Валериан иҩызеи иареи иазырыӡбеит рус арҭбаара. Убри азы апрограмма рхы аладырхәит, 11 хы ашьамаҟа рыҭан. Иахьа урҭ аҭыԥантәи рырахә ирыларааӡоит. Ианааргаз хәыҷык, нас, абри амҩа иахҟьаны, егьины хәыҷык ргәамбзиарақәа ҽеиӡамызт, аха уажә ишыжәбо ала, дара ирыхәҭаз, нас, аҳақьымцәа ҳрыԥхьан, идҳарбан, иаҭахыз, нас, сеидра ҳаҭыԥантәи ахәшәқәа роума, егьыс роума, нас, ирҭахыз раҳҭан, уажәы ишыжәбо, ишыҟалахьоу, ишааз аҵкьыс анаҩс, нас, еиӷьхахьеит, акрырфоит, акрыржәуеит, макьана, нас, Анцәа инапала лыԥсаа ҳамаӡам, зегь рыла ирфо рхаҳауа, ус иоуп. Хышықәса ҵуеит сҩыза ҷкәыни сареи ҳаҿуижьҭеи, Рустам ҳәа дынџьгьиоуп. Абри арахә ааӡара, нас, ҳнапы алаҳкит. Ҳнапы аналаҳк, ҳара аҭыԥан рахә ракәын иҳамаз, аҭыԥан рахә, нас, ибзиоуп, аха акрырҿоуҵаргьы уиаҟара ахашәалахәы, нас, аха имаҷуп иара. Нас абри иԥаҳшәеит, нас абри эширская порода ҳәа изышьҭоу арахә хәыҷык ҳҭыԥан арахә иазеиԥшуп иара, ҳа ҳаклимат иахьанаало аҟынтәи абри залаҳхит. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа министр даҭаан ибеит Махәыра ақыҭаҿы зыргылара иаҿу араса агәылхырҭа ацех. Араҟа араса гәылхны аҭрақәа иҭарыԥсалоит. Аус рулоит 40-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ари апроект ақыҭанхамҩа министр иазоунажьит 14 миллион мааҭ. Цәыббрамзазы ари ацех аусура иалагараны иҟоуп. Аминистр дахәаԥшит иара убасгьы ари ақыҭаҿы араса ааӡара знапы алаку Саид Инаԥшьба ибаҳча. 100 гектарк иҟоу адгьыл ҵакыраҿы 30 нызқь шьаҭа инарзынаԥшуа араса иазҳауеит. Ҵыԥх 60 тонн инарзынаԥшуа араса ҭаргалеит, сынтәа еиҳаны иазыԥшуп. Ақыҭанхамҩа министр имҩаԥигаз агәаҭарақәа рлыҵшәақәа еихшьаало иҳәеит иибаз гәахәарыла ишидикылаз, иазгәеиҭеит анхацәа гәык-ԥсыкала рус ишаҿу. Ҳара аӡәгьы аԥара акрыгьы раҳамҭаӡеит, ауаа абарҭ аусқәа зегьы рзыҟаҳҵеит. Иахьыцәаӷәатәыз иаҳцәаӷәеит, ахәшә ахьаҭахыз ираҳҭеит, аиҭаҳатәқәа ахьырзааҳгаз, аанда ахьыҟаҳҵаз жәбеит, нас абас ацех шырзаҳаргылаз еиԥш, абарҭ зегьы-зегьы ҳара аҳәынҭқарра иҟанаҵеит. Убри аҟынтәи, нас, ауаҩы иԥара ааигәара данзымнеиуа, нас инапы инакым, иаҳа еиӷьны алҵшәа имашәа убас иаҳбан, убри амҩала ҳцоит. Иахьа, нас, аԥсыӡ ааӡара инаркны, арахә ааӡара, иахьа абри иаҳбо еиԥш, ақыҭанхамҩа анаалыҵ иалҵуа, нас аҵиаақәа инаркны зегьы абарҭ апрограмма иалахәуп. Убри аҟынтәи ахырхарҭақәа зегьы-зегьы ирылахәу, нас араион аҟынгьы абас иҟоуп. Ҳахьгылоу аҭыԥ араса 2013 шықәса абаҳчақәа анаԥаҳҵоз, убысҟан иҟаҳҵаз проектуп. Аха абарҭ дара иҟарҵаз алагалала, нас 100 гектарк араса ахьрымоу, иҵегь араса, нас Гал араион, Тҟәарчал егьи иахьазааигәоу иахьырацәоу азыҳәан араса аус адулага азауад аргылара рҭаххан, ҳрыцхраан, убранӡа ҳахьааз ижәбеит азауад, нас абри араса иҿырхуа, рыцқьан, ирҩаны, ихыԥсаҟьаны, иҭаԥсаны, нас аҭира ада уаҳа ԥсхәы уаҳа аҭахымкәа абас иахьаҟарҵо азауад. Агьырахь, нас арахә ртәы ишыжәбаз еиԥш, нас ара Очамчыра араион ҳахьызнеиқәаз апроектқәа раан арахә аанӡа, нас ацәажәарақәа иҟаз, ичмазаҩуп, егьуп ҳәа ирҳәаз, абарҭ даара ҳара, нас, ҭакқәак аҭан, егьи, нас ҳазҿлымҳан иазгәаҳҭон, изаҳҭаз зегьы рҟны ҳнеихьеит, иаҳбахьеит, арахә ибзиан иаабеит Аԥсны, чымазара ҳәа акгьы аҟаӡам, иԥсыз ҳәа акгьы аҟаӡам, зегьы акрырфоит, ирааӡоит, рырахә ирыларгылан, нас ишыбзиоу иҭыхны абас идҳарбеит. Беслан Џьапуа иҳәеит ааԥынтәи ацәаӷәарақәа рымҩаԥгараан анхацәа ацхыраара рыҭаразы адҵа шрымоу. Арҭ асанкциақәа аибашьра ицо, егьи зегьы рхырҟьаны, апандемиа зегьы рхырҟьаны, нас анхара ирацәаӡаны аԥша адкылатәу, уи ҳәарада, нас уаҩы ибоит. Убри аҟынтәи ҳара, нас, ауаажәлар зхы иахәо, адгьыл змоу зегьы ирацәаӡаны ирцәаӷәартә еиԥш, иларҵартә еиԥш, ирҭаху ахқәа аадрыхыртә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭарц азыҳәан адҵа ҳамоуп аҳәынҭқар аиҳабыра рҟынтәи. Убри аҟынтәи ҳара ацхыраарас иҟаҳҵо, нас, абылтәы егьи зегьы, абылтәы ахьшьтәы зегьы рыхә еизҳаит, аха абри ҳара иҳамоу атрактортә станциақәа абарҭ ҳхы иархәон, абылтәы абри ацәаӷәара аҟны ахә ашәараан ианымԥшыртә иҟаҳҵап ҳәа адҵа ҳадаҳкылахьеит, убри аҟынтәи, нас, иԥхьаӡаны адгьыл ирцәаӷәо убрантәи, нас, иаҳа ахә иахьацлаз абылтәы убри компенсациа ҳасабала МТС-қәа ираҳҭартә еиԥш, убырҭ ахә иацымҵакәа, убри аҟынтәи, нас, ажәлар рахь схы рханы исҳәар сҭахуп, иаҭахуп аарыхра, иаҭахуп алаҵара, иаҭахуп, нас, аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ацхыраара ахьынӡа ҳалшо аҳәынҭқарра ираҳҭартә еиԥш, аҩыза адҵа ҳамоуп, егьынаҳагӡоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, 2021 шықәса рзы ақыҭанхамҩа аминистрра зхәаԥшыз апроектқәа шракәу ахархәара змоу, ари ашықәсазгьы иазгәаҭоуп апроект ҿыцқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алик Аҭраԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳасабырбатә еизара. Аҵарауаа еихыршьалеит 2021 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Аизара далахәын аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа 25 шықәса ҵуеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны иара ҟалеит иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылгахьоу аҿар ахьеиҵарааӡо аусҳәарҭа хаданы. Аизара алагамҭазы иргәаладыршәеит шықәсык иалагӡаны зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаа. 2021 шықәсазы рыԥсҭазаара иалҵит аҵарауаа дуқәа, Аԥсуа академиа ахыҵхырҭаҿы игылаз академикцәа Шоҭа Салаҟаиеи Лидиа Ҷкадуаԥҳаи. Иара убас ҳаетнограф нага Елена Малиаԥҳа, аҭоурыхҭҵааҩ Валикәа Ԥачлиа, афольклорҭҵааҩ Цира Габниаԥҳа. Сшәыҳәоит, минуҭк ҿымҭкәа иаҳгәалаҳаршәап. Иҭабуп. Зураб Џьапуа убасгьы иҳәеит академиа атәыла анапхгареи аиҳабыреи рзы ацхыраара ҟазҵо ҭҵаарадырратә центрны ишыҟоу. Иара иажәақәа рыла, аиҳабыра ирыдыргалахьан акымкәа-ҩбамкәа аекономикатәи асоциалтәи программақәа. Ирабжьызгоит ахадара Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҵегь лаԥшыҵарыла иазхьаԥшырц. Ҳакадемиатә институтқәа рылшарақәа, рпотенциал ахархәашьа рҽақәдыршәарц. Ишыҟазаалак абарҭ азҵаарақәа рзы апрагматикатә ҟазшьа змоу аицәажәарақәа Аԥсны анапхгареи академиа аҵарауааи рыбжьара даара иактуалтәны избоит иахьа. Иара усгьы ҳтәыла аекономиказы ихәарҭоу аинициативақәа цәырҳгахьеит. Академиа апрезидент иазгәеиҭеит ари аусбарҭа ахьӡала 2021 шықәсазы апремиақәа шранашьаз еиуеиԥшым аконференциақәа зхы рылазырхәыз аҵарауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Зураб Џьапуа, Олег Бӷажәба, Роман Дбар, Алиса Матуа, Сергеи Бебиа, Ианварби Екба. Аспирантцәа рахь апремиа аиура иаԥсахеит Давид Арӡынба, Фаина Галючкиева, Лолита Хынтәԥҳа. Шықәсык иалагӡаны академиа аҵарауаа ирылдыршаз атәы дазааҭгылеит академиа академик, амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Ҳакадемиа алахәылацәа рхы рыладырхәит Аԥсни уи анҭыҵи, Урыстәыла, Италиа, Киргизиа уҳәа имҩаԥгаз зыҩаӡара ҳараку аҭҵаарадырратә форумқәа 60 инарзынаԥшуа. Иҭрыжьит, ма акьыԥхь иаздырхиеит амонографиақәеи, астатиақәеи, арецензиақәеи. Убарҭ иреиуоуп академик Зураб Џьапуа инапхгарала иҭыҵыз, аӡәырҩы аҵарауаа рыхшыҩеилаҵарала еиқәыршәоу, Кавказ зҵаараҿы аартрак иаҩызоуп ззуҳәара ашәҟәы «Генко. Кавказтәи аетнографиа алагала», адунеи абеит Шоҭа Арсҭаа ишәҟәы «Аԥсуа грамматика», аҩбатәи атом «Асинтаксис». Заур Шьалашьаа иредакциала иҭыҵит амонографиа «Аҳәынҭқарра хаҭалатәи аилахәылара, Урыстәылеи Аԥсни жәларбжьаратәи русеицура арҿиара аинструментк аҳасабала ацифрахь аиасраан». Ари аусумҭа Урыстәыла аҵарауаа зхы иақәиҭу рхеилак аӡбарала, 2021 шықәсазы иреиӷьу аекономикатә шәҟәы ҳәа иҟоу апремиа анашьаразы иқәыргылоуп. Акьыԥхь иазырхиоуп иналукааша абнаҭҵааҩ академик Сергеи Бибиа акыр шықәса аус здиулоз икапиталтә усумҭа «Аԥсны абнақәа». 2021 ашықәс иалагӡаны Аԥсни аҳәаанырцәи акьыԥхь рбеит аҭҵаарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ииу астатиахатәрақәа 80 иреиҳаны. Урҭ аԥызҵаз иреиуоуп академикцәа Зураб Џьапуа, Ианварби Егба, Заур Шьалашьаа, Виачеслав Чрыгба, Владимир Занҭариа, алахәыла акорреспондентцәа Алықьса Касланӡиа, Иури Анчабаӡе, Лили Ҳагԥҳа, Иван Ҭарба, Анатоли Марколиа уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсуа академиа алахәылацәа реиҳараҩык уаанӡеиԥш Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акафедрақәа ирхагылоуп, афакультет аҿтәи еиуеиԥшым аконференциақәа, иҷыдоу асеминартә ԥхьарақәа мҩаԥыргоит, ҽышәала иаҿуп астудентцәа аҵара дырҵара, адипломтәи акурстәи усумҭақәа напхгара рыҭара, аспирантура иҭало аҿар рԥышәарақәа рыдкылара, адиссертантцәа анапхгара рзура. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиднакылоит аинститутқәа ааба, дара рҟны аус рыдырулон атемақәа 100 инарыцны. Аихшьаалатә еизараҿы ажәахәқәа ҟарҵеит академикцәа, аҵарауаа, иара убасгьы аинститутқәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбараҿы атәыла анапхгареи аҵарауааи реимадара рыӷәӷәара ахшыҩзышьҭра шазыҟаҵахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 22 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аиҩҵараиурҭак аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Жәларбжьаратәи аимадарақәеи аекономикатә зҵаатәқәеи рпроректор Даур Ақаҩбеи Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аусқәа рзы аректор ихаҭыԥуаҩ Сергеи Андриушини рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы ацхыраара рҭахуп Валериа Џьынџьалԥҳаи Мариа Кисиани. Ахәыҷқәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы 169 776 мааҭ аԥара еизгатәуп. Лер, давай, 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 расслабься. Лхала аныҟәара гәҭакы хадас измоу Валериа Џьынџьалԥҳа ДЦП адиагноз лзықәгылоуп. Аӡӷаб 11 шықәса рзоуп аныҟәара даналага. Лчымазара иахҟьаны, лықәлацәа реиԥш анеиааира лылшом. Валериа ара иҟалҵо аҽаршьцыларақәа, иаадырԥшуа аихьӡарақәа дреигәырӷьоит. Я начала ходить сама совершенно недавно. То есть у меня есть такой прогресс. Армине сзади меня, она не стоит. И я научилась преодолевать свой страх. Нужно накачивать мышцы, нужно больше тренироваться, больше ходить, чтобы я научилась ходить быстрее. Валериа лгәабзиара аиҭашьақәыргыларазы акымкәа аԥҟарақәа дырхысхьеит. Уажәы лара Аԥсны иааны иҟоу Еревантәи ареспубликатә ахәыҷтәы ареабилитациатә центр атерапист Армине Чапуриан аҽаршьцыларақәа ллырҟаҵоит Бабат-терапиа аметод ала. Урҭ аԥхьаҟа лхала дныҟәартә еиԥш алшара аԥырҵоит. Валериа лҭагылазаашьа, лгәабзиара даараӡа ицәгьан, аха зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳаҿын, Ереван ҳцан ҳаахьеит. Уа даҳбеит Армине, даауцо далагеит Аԥсынтәыла. Деиӷьхо далагеит, еиҳа-еиҳа лныҟәара иацылҵеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп фонд «Ашан», абри ара ацхыраара иахьҳарҭо. Даараӡа лҽылыԥсахит, ҽынлагьы дазныҟәаӡомызт, дшәон лхала, уажәы лхала дныҟәо далагеит, еиҳа-еиҳа деиӷьхо даауеит. Агәыӷра ҳамоуп дныҟәоит ҳәа. Аҽаршьцыларақәа рахь дныҟәоит Мариа Кисиангьы, ари аӡӷаб хәыҷгьы ДЦП адиагноз лзықәгылоуп. Аҽаршьцыларақәа ирыбзоураны лара лгәабзиара аҽеиҭанакит, аха иҵегьы аус лыдулалатәуп. В первом курсе она вообще не могла сидеть вот так, на боку, вот так. Не могла сидеть, не могла из-за спастики, из-за слабых мышц, из-за напряжённости. Но сейчас она уже сидит сама, самостоятельно. На четвереньки не могла вообще стоять. Сейчас уже стоит, она сама может подниматься, но чуть-чуть и спастика не даёт, чтобы вот она смогла самостоятельно на четвереньки. Пока что с помощью может ходить. Ареабилитациатә терапист 17 мш ҵуеит ахәыҷқәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы аус рыдылулоижьҭеи. Лара аҭаацәа рааԥхьарала Аԥсныҟа изныкымкәа даахьеит. 20 мш иҟоу акурс ахәыҷқәа ианырзымҩаԥылгалак, дырҩегь Ереванҟа дцоит. У меня шесть детей, но есть дети, которые с ними занимаюсь 2 часа. Детей очень много, но я не могу всех принять. Арҭ ҩыџьа ахәыҷқәа, Валериеи Мариеи ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы изхысуа ахәышәтәрақәа раанкылара ҟалаӡом. Убри аҟнытә акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аусзуҩцәа аԥара аизгара хацдыркит. Аӡӷабцәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы еизгатәуп 169 000 мааҭ аԥара. Ари аҩыза аԥара даараӡа ирацәоуп аҭаацәа рзыҳәан, дара ирымаӡам уҩыза алшара, рхала рылшарақәа рыла ас еиԥш иҟоу рыхәшәтәра, аԥара ахшәара. Убри азыҳәан сыбжьы заҳауа зегь рахь схы нарханы аҳәара ҟасҵоит, ҳрыцхраап аҭыԥҳацәа ргәабзиара еиҳа еиӷьҳтәразы. Еизгахо аԥара абзоурала аӡӷабцәа ироуеит алшара ргәабзиара аиӷьтәра. Ермантәылантә иаҳзааз аҳақьым еиуеиԥшым абаҩрҵәыратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥылгалоит рнапқәа, ршьапқәа рыӷәӷәара азыҳәан, нас раԥхьаҟа рхы иахәартә иҟаларц. Аӡӷабцәа ацхыраара рыҭаразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла аԥара ахыԥхьаӡалара. Инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер ала: 773 50 50. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 23 рзы аиубилеи азгәеиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Иури Гьириа. Раԥхьатәи напхгаҩыс даман авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77». Иара иаԥиҵеит жәлар ирылаҵәаз еицырдыруа ашәақәа: «Край мой любимый Абхазия», «Сыԥсы злаҭоу Аԥсынра», «Ақәыԥшра», «Лыхнаҽырҩра». Иахьа иара дынхоит Санкт-Петербург. Имшира аҽны ҳара ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Са сыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара, исызгәакьоу сыԥсынра, иҟалоит иазҳәаша ажәақәа, ажәа усқәоуп уара. Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77» ахьӡ ишаҳәо еиԥш, 77-тәи ашықәс азы ианаԥҵаз раԥхьатәи сахьаркыратә напхгаҩыс дҟалеит Иури Гьериа. Иара сахьаркыратә напхгаҩык иаҳасаб ала даараӡа изықәҿиаз иоуп. Аусура далагеижьҭеи шықәсык ааҵуаны инапхгарала ансамбль агастрольла Германиаҟа ицеит. Амузыкатә ансамбль анапхгараҭара аҭакԥхықәра ацуп, аха Иури Гьериа еиҳабык иаҳасаб ала абаҩхатәра илан, иагьилшеит аколлектив ҳәоуеиқәшәарыла русура аиҿкаара. Иури Гьериа иахьа Санкт-Петербург дынхоит, атуризм инапы алакуп. Ҳара аиубилиар ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Игәалашәарақәа ҳацеиҩшо «Аԥсны 77» аколлектив аԥҵара аҭоурых дазааҭгылеит. Ничего не было, ни инструментов, ни особой аппаратуры, поэтому приходилось всё делать своими руками. Мы это сделали. Вот, например, я некоторые инструменты, как бас-гитара, например, своей рукой сделал, прицепили там самодельные, от виолончели получился бас. Ну, тогда из аппаратуры мало что было интересного, но самый такой подходящий был усилитель УМ-50. Вот мы им и пользовались. Так вот, с этого всё начиналось. Создали коллектив. Тогда, конечно, в городе были, мы пригласили сюда людей, которые самые такие известные в музыкальном отношении. Это Роберт Митичан тогда был с нами. Ну, меня тоже, как кое на чём играть умевший, тоже кое-кто знал. пригласили и собрали несколько человек, вообще собрались там и создали коллектив, начали играть, начали выступать. Ну, а нас узнали в горкоме, в обкоме, на всякие мероприятия приглашали, мы выступали, вот так тихо-тихо росли. Иури Гериа напхгаҩыс дшыҟазгьы, агәыԥ аҿы амузыкатә инструмент бас-гитара ҳәа изышьҭоу аирҳәон. Уи инаҷыданы ашәақәагьы аԥиҵон. Иара ирҿиамҭақәа иреиуоуп «Сыԥсы злаҭоу Аԥсынра», «Ақәыԥшра», «Лыхны аҽырҩра», «Край мой любимый, Абхазия». Иҟоуп ашаха уаҟара, ашьхақәа уи ԥырхоит уара. Иҟоума даҽа дгьылк абас, адунеи исуҭои уара ҭас? Ҽаџьара мшынк абас иубо, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәо. Иахьа зиубилеи азгәазҭо Иури Гериа аус ицызуаз изыркит ргәалашәара ԥхақәа. Ҳаиҿцәажәараҿы иазгәарҭеит урҭ ашықәсқәа дара рзы аамҭа бзианы ишыҟаз. Аколлектив ахаҭагьы анеиҿыркаауаз, сара излаздыруа ала, Шамиль Аҩардан убысҟан директорс дыҟан уи акультура ахан аҿы, убри дивагыланы абри аиҿкаара далахәын. Аԥсны 77-гьы хьӡыс иазҭаз иара иоуп ҳәоуп ишыздыруа. Иара иашәақәа, хымԥада, зегьы ҳдиск ахьтәы коллекциа ҳәа захьӡу убра иануп, ҳа ҳауп иназыгӡо, ҳа ҳашьҭахьгьы изҳәар зҭаху мап рцәаҳкӡом, ирҳәалак, сыхәҭаала изеиӷьасшьар сҭахуп аҟазараҿы макьана дҳавагылазарц, агәабзиара агәамч иманы, Аԥсынра дагымкәа абас Анцәа дҟаиҵааит. Џьулиета Чочуаԥҳаи сареи аинститут аҿы рактәи курс иннаркны, аинститут аҿы иҟан усҟан, ансамбльқәа ыҟан. Убри ансамбль аҿы, аинститут аҿы ашәа ҳҳәон. Абри аԥшьбатәи акурс аҿы ҳантәаз ааԥхьара ҳарҭеит. Иура убра сахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан. Напхгаҩык иаҳасабла даара дуаҩы ҟәымшәышәын, дуаҩы даара интеллигентра злаз уаҩын. Исгәалашәоит, нас, ҳаицәыԥхашьаны ҳагхар ҳҭахӡамызт, арепетициақәагьы ҳанрыгхалоз ыҟан, ҳаицәыԥхашьон. Даара дуаҩы патисанын, иԥшра, исахьа. Усҟан зынӡа дышланы дыҟан, аха убри ишлара цәгьала инаалон. Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив ахьӡала ииубилеи идаҳныҳәалоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77» раԥхьатәи асахьаркыратә напхгаҩы Иури Гериа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭеицәа изларыцҳауала, хәажәкыра 34 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, аҳаракыра ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа-асабаа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 1-6, ҽынла 3-8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшынӡы аҟәандара 8 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.